Khabani takte buksong rasinti no sungtamne bagi khlai sini eleka kaham mungthung sini para kaham mungthung nungjang na tui kaham manthung lama kaham mungthung bebak sini manthai tongmarok je rijak yangui tongmarok no joto no supungui rijak thang omon bagi se sung rasinti khlaio phiaba tabukni rasinti hingkhe somaj sebani bagui ya tabukni rasinti wngkha bebosa business belai labh wngnai business wngkha tabukni rasinti aboni bagui kwbangma sujok subida nahanani bagui gana chamnai phano wngthung master khainai engineer khainai doctor khainai phano chengthung abo jotono yakarui tabuk rasinti o join ni phaipaio ang asuk haksalni kok sanani thangya ani mokol bwsango je nungmani kok no ang nokno example bai khe sawano bosoro jesuk phano rega phaitong sin para ni chairman ni ajagao bosoro 50 din rega phaikang khe 50 din no bini jagao kam wngnai bini robo bagan hoknani bini nok halurinani ekdin phano badeng glak bini o jagao komse kom 10-12 jona borok hwnga khe rega phaibon borok no ma tongnai saimia o tipra muthai PFT BJP sorkar ba bono tamni bagui asa khairokjaka chini tongo song lokorok ba bono omo hayangui tongoi di hinui thanjani mungkhe bodi rohman klaikha borok wngui no chwng tabuk belai khe borok no makiru tamni hinkhe niji chanani bagui jephru phano chini borok rok rong swlaijagui thango omo chwng kheno saimia khabangni tahukte buksong je borok rok bongsogoto gwnang bwsui buju ni simi gwnang wngui phainai rang gwnang borok bo kunu dino phano phutani phunu gya tei attitude phunu gya phutani o borok no phunugo je hotat khai kun jagao rang manui tamo khainai tamo khaya pala manya wngui tongnai borok bo phutani phunugo tei attitude phunugo wngkhe norok kisale saimankha ang samni kokno sanani thangui tong ang sana thangui tongo tabuk dongi baba Biswajit Deburmani একদম ফকসা না গেছে আর 10টা পাস এসির নাই 1 কোটি টাকা 1 কোটি 20 লাখ নেই 10টা পাস একদম ফ্রি নাই dongi baba hini hinmani abo ani kok gya salkisa sekang dongor tipini anchor Jacob Deburmasi bono dihni expose khlaio bo je zero down payment by auto bagui tongmani omo kuno saya samungya samung kaham no bino bonang belen chajago phiaba abo jara nahanai rok ni uporo se amon depend khlaio nang bomo haike use khlai tini ang lun naharei kun samungo phan thepali swak nangai arak nangai pairi riri baikha nga gai de sonapuro kai to nino arak nangai paimani swak nangai paimani omo to buinaiglak naharna pro nang term and condition nongno jotono saimanai nang soiriwi naharei sika nang naharei sika amo nungno ma sonai omo haye kok phainai nang abo kuto phan de jak phan thangde omo haye nang sajaknai hunke o auto no je nahanai rok bo dino 300 taka kar honai nangpo dino 300 taka means maso 9000 ga maso 9000 nang salbrum brum salogui tong salagi tong nang rimai ni hengang ke nini auto 3 mas 4 mas ni bisingo tlang thangbai jangnai abon pore nini rangbuya ribuya gari buya amo haipa nangai mano abo nini uporo depend khlaio ang sana naimangkha amo se sini yango 10-12 jona borok bino zero down payment auto no hana bagui 1000 kaisa kai joma rijak tei aadhar card dok I card dok document joton joma riya koi 1000 kaisa khlai borok rang hojak 10-12 jona borok phiaba Biswajit Deburma tabuk borok ni call receive khailia bok ni khorang khanana nailiya bok ni kok khanana nailiya call se receive khailia bo ngai bono jeng tam hinjanai ba bono tatalo ma hinjanai bele borok bo je wan sulai tongmani je bo sarati prane borok no samo haike riwi tongo bini busy rok tongmani bagi bo call receive khai kok saimya rok phanangui tongna hne borok songlai tongmani phiaba tabu bar khaimani ulo saimanka bojat saiman tuine call receive khlaya khabani takte buksong chin tipra sarok no thokayo amon bagini ang kokma sauje nono jefru hotat khlai phai je kun borok nono prosongsa khai tong phaika tarif khlai tong phaika nono bolai kok sai tong phaika er mane nang ta wansuk dui je bo ano chajak mani bagini omo haike kok sai tongo bo ano hamjago omono nang ta wansuk di nang omo si wansuk di kisi kiri di bin nahar mung tamo tongoi bo omo haike tong phaika omo rong no sin nang saimanane naidi jefru bini nangmani manai mankha apurono nang ba relation card Biswajit Deburma dongi baba hini tabu hinjagui tongmani bobo kaisa political phajanani bagino omo hai samung khlai tongo bo kaisa agency hini hinjagui tongmani abo busuk kubui norok comment kai sanani tapok di hingke bo tapok suk jora tamo hinjagui tongkha bo political phajanani bagui se omai samung tangui tongo bini background no political leader rok tongo political ni borok tongo omo hai hini hinjagui tongo khapani takte buksong hingke khapani takte buksong ang bo bini o kok rok no khalaoi mane kisa phano gadal jaiga ta bini samung bai bini kok samani no kisa phano gadal jaiga bo je 160 ta country rok gorok jai 120 ta 105 ta ati rok ni sa samani omo rok na ang kisa phano mane khapi jaiga omo na ang belai kheno doubt khlaio bo bufuru ke 105 ta country o thangai gorogoi tongo bufuru pori bo bufuru samung khlai tamo khlai bo bojang ni rangman omo ba ang
angke japan bin kok sama bai angke japan gadal jagya aboni takte buksong ang puilan simino bini o kok no daut khlaio bini je kok samani mote hingga hangke bo sao je puila ke 128 ta country da hin sagamung 105 ta dojis pan ongkha phiaba india ni je gana hinjaknai dubai thailand om hairogo thana se komse kom ni dinda bai thana ni hingga hangke minimum no 1 lakh rok om hairok rang nango kisa salai saltam tong phainani om hairok bai nasro nangai tango nga boke bo jaga ni rangmanei bufur samung khlai bo bini rang om haike bo asuk berai tongma kha 105 ta country roko thangai omon angke japan believe khlai manya abon takte buksong nokle tam hin comment kai sanan tabukdi hunke khaboni takte buksong bo je sao je an juta kaisa se 90000 bag kaisa se 1 lakh genji kangsa se 40000 omo hairokni samani omono bangki japan sajakya kondino phano nang kani phon tongni chungui phon tongdi omo haini mane buino samani kogya omo kaisa nang mane borok no dabri mani se klayo ang rang ganang omo haini nang samani klayo phiaba ganang borok kondino phano omo hairokni sanani musonglak omo hai nangya kok sawoi public ni attention haglak ne ang kha khlayo nang samung kaham khlai kha ke automatic no public attract ngai thanai no nangni kaman chumani dam samrong no sawoi amo nang public rong no tam phongna musungba amo kaisa mane ni namba dabri man se klayo hingke je kuno sinai nuknai borok kaisa sijak nukjak borok intelligent borok omo hairok no saklak ne ang kha khlayo ta norle tamo hin comment kai sanan tapokdi।